na si Mama sa school. Pwede? Pwede sama si Mama sa school? Ha? Sama si Mama sa school? Ha? Sama si Mama sa school? Pagpasok si Aiden, pwede ako sama sa school? Ha? Ay, may sinok yung bata? Tapos tawa-tawa ka din? Ha? Ano ba yan? May luha na, oh? Ha? Sama na lang kami lahat, ha? Sama kami lahat pagpasok si Kaden, ha? Ha? Yung uniform din si Mama. Uniform din si Papa. Uniform din si Kaden. Uniform tayong lahat. Pati si Ate Beth, uniform. Oh. Tapos, sino pa? Si Yaya din, uniform. Ah, si Yaya din, uniform din si Yaya, no? Uniform din si Yaya. Oo. Eh, di dami na natin sa school bus. Paano na? Paano na? Dami na sa school bus. Dami na natin. Puno na tayo. Puno na tayo, no? Ano? Tapos na smile-smile yan? Tapos na tawa-tawa si Kaden? Pagod na? Ha? Laway-laway na? Pagod na? Ha? Pagod na yan. Smile-smile? Mababa kasi siya eh. Okay na? Okay na ba? Okay na ba tayo?